Tala Tala Fou mai le siufonga lau mua I Wellington e mole nei tae ao a so luas fulutasi o Februari lua fe lua lima. Na whaalawi loa lungo le One News se whaatalanoanga a le alisuesuesi nia I le think tank The Maximum Institute, Dr. Paul Henderson. Whaasoa I le lumanai o le lalolangi o le AI, I le whaonganga o le Artificial Intelligence, le AI, po o le poto whaafolinga o masini te konolosi. Ua tele ngā luenga ua a fia talo na ofi mai le AI lalolangi, tele ina whaia e le AI ngā luenga, ua lamatia ngā luenga tangata soifua. O le AI e winga ese le whaangaioinga, ele ngata ina mawhaio na ngalue lava na oia, ai ua mawhaio na suitulanga I tangata soifua. Ele o toi whaia I le tele o masini ni ngaluenga e mo o mia I tangata peitai, ua whao ngā le AI e au ili mawhaia I filifilinga mo le masini. Olo na winga ele ngata o ngaluenga masani ua afia, ai olo iai fo I ngaluenga e mawalo lunga to mai e whao ngā ai, olo o ile tūlanga la matia. Whailo e Henderson, ele ititi fo male se fulupasene ngaluenga e mawhaio nave ese I se taimi pupuu, male afia ngai ngaluenga e tusa male fase fulupasene le lanolangi. O matawhaio I whawhailau tusi, pūlenga male au whaipisinisi, olo o walo ia e matua mawalunga le numero ngaluenga, e sui tūlanga ia I le AI, male toi mo o mia ni tangata e whaia ngaluenga. E o lawa I ngaluenga matofinga mawalununga, e pe o le au suesue, matawhaio ia I lato e whaia suesue nga tau tupe, mangaluenga I whale tupe, o a matau na whaia I whaata ita inga I le AI, lea ua whao ngā I le JP Morgan, e whaia I ngaluenga mo le kamupani I le tolu sila wonos fuluafe I tūla I le tausanga. O whale ainga maisi au nanga o whale tupe, ua vave matau ngofie le whao nganga o le AI, na I loo le tutongi o tangata whaingaluenga, o kamupani nga o si o loa mawhemalanga inga, o loo fuafua e sosoo, pe o le whao nganga o loli, e mawhaio na alu, e le mo o mia ni tangata soifua. Ua walo ia se tasi o leo whaito whao le tamau a inga, le ono si itia o le tau o whale I New Zealand I le tausanga nei, na paula I titi le numero tangata na whaatau o la tau whale mua I le tausanga taluai. Whaalia le pule sili o le Core Logic New Zealand, Calvin Davidson, e whaapea o lo whaamoe e o ngā tusa le tului o mō kesi, ma le OCR ua iai nei, e atangia mai o le asi itia I le tau o whale. Saunoa Davidson e tusai ma leo whainga o whale na whaatau watu, o lo na whaamoe ia o atu I le whai ungo le lua felua lima, o le ama whaiona o atu I le vao le iwa sfuluafe, I le iwa lima afe whale ua taulia, I lungo le maketi o whale. E whai taufia afe tā lae whaalu e le autotongi la fonga I le masina, o no leo whaavili pau, mai la tau e whao ngata avale tutuu. Whaalia le pule nu o Carterton Ron Mark, toi lava ala vea mama liu se isi hono tu unga ta avale male au whaavivili pau I lungo le awala. O le whaanonoanga o le pule ngā nuu, o nai te leina uma o na whaalelea awala ma whaata awala fōu peitai. O vai aso ta itasi toi o aile au whaingaluenga, e whaamamatu langa o pau, whaalelea whaailo ilo na whaaleanga ina, ma ave ese la pisi mai ni whaavivili ngā pau na whaia I le whai unga o le vai aso. Whaalia le sui o leo mai I Wairarapa, o waweao e te leina whaiai whaalinga o ta avale, mai te leina whaitio ina e tangata o le nuu, pe ona iai I ripoti. Ele o iai se tula fono e mawhaiai ona ave esea, ma whaalea o ngā ina leo ta avale tutuu, se ilonga ua whaatolu na maua o soli tula fono. O lo whaitio ina e le whaala putuputonga, e mataitu ina whaatinonga leo po o mulimuli tai ala, ai po o whaia foininga ioinga e le tu sai ma le tu la fono. Ina ua whaia le matanga luenga se whaai unga, e le whaia ni molianga whaasoli tu la fono, whaasanga I se ali leo na ioina lo na sasaina o lana whanau I se fusi pau. I se whaamatalanga ratu ina mai le asotofi, na whailoa I le tai fono le pūlenga tuto atasi moa mionga leo, le whaamasino ia Kenneth Johnston, o le whaonga ina I le leo le fusi pau e whaatonua I lana whanau, ua ia solia tu la fono e tolu o le whaa o lima I se tamaititi, o le asolua valo I ulai lua felua tolu, na o atuai le mata upu I leo malongo ina le oranga tamariki, I se ali leo na ia whaonga ina le fusi pau, e sasa pe whaatonua I lana whanau. Na whaatala noa I leo ma le oranga tamariki le whanau a le ali ini whaatala noa ngā mua peitai, e le mawhaiona whaamauina, o ni whaamau
o ninga mo le mata upu i le whaamasinonga. Whaalia tamaiti e ese taimina sa sainai i lātou e lo lātou tamā i le fusipau. Na tapu nia suenga e oranga tamariki ina ua lātou mauti noa e le ai nisi sa wanga i tamaiti mo le lumanai. Ma ole taimi fo i lea na whaase tuanga lua i leo e le itoe whaiani whaatala noanga matamaiti. Sa lātou whaatonu ina fo i le leo ia awana itoe whaiani sia na whaamatalanga e winga i lea mata upu. Inisio lipoti na whaalia i le ali i leo e whaaluona ia sasaina lana whanau ona o le tawa i misa i tutonu o le whalesa malona tali ina sasa ona o le ula vale. E luani fe ese a inga na tula i mai le vaita e le nae pe ona lipotia leo na whaailoa ese a inga i lunga le Radio New Zealand e leo toi saunga le mule ave i ai o lo lato a inga i le vaita ele. Whaalia nisi lunga upengo fesota inga le tele o fe ese a inga e tula i mai le vaita ele ta lona tatala ia te sema o le tausanga taluai. E iai taimina o atua i tangata ua whaasa ma le vaita ele pe ona whaamawina i li poti. O loo whaiteo ina lawa ea onga le malo e winga i tau mafa mo tamaiti a onga. Ua whaalia e nisi o pule a onga. Ua tuuina tu fo i le polkala mesa nuisi po o tau mafa e ia i tutonu ni ham i tamaiti i salama e ui ua silafia e whaasa ona tau mafa i nisi o ano manufasi. O a onga i papatoetoe ma mesi na tuuina atu a toa i ai le oka o tau mafa e iai a ano manufasi e ui na manino o a onga mo tamaiti mo salemi. Ua whaato ese le whaala potopotonga e nafa ma le ngao singa ma le kiliwa ina o tau mawhaia onga o na le sasi i le au nanga. E whaalua ona te ena i le whaala potopotonga le whaatala noanga sa talo sanga ina le checkpoint. E te le pulea onga ua whaasea i le lelele o tau mafa ma le whaatuwai ona kiliwa atu i le tele o aso. I ta alonga, o le awhiawhia nā nei i le te o le fitu e ta aloa i le awa le Chiefs ma le Crusaders i Hamiltone. I le whaangaso longa o le taamilo sanga o le Supalakapi Pasifika o le nei tau sanga. O le te o le awhaleiva i whetau i le Reds ma le Moana Pasifika i Brisbane. O le awa le Moana Pasifika pe ona whaalawi loa mai, numera tasi o James Lay, lua Millennium Sanerivi, tolu Feleti Saeta Ufo'ou, fa Samuel Slade, lima Ellen Craig, ono Miracle Failangi, fitu Sione Havili Talitui, valu o Adisa Avea o le kapiteni, Eva Jonathan Taumatene, sefulu Jackson Garden Bishop, Kyren Taumwe Folawa le numera sefulu tasi, lanomilo sefulu lua, sefulu tolu Pepesana Patafilo, sefulu fa Solomon Alaimalo, male sefulu lima o William Havili, o lau fa leo ua yaisa Malolo, Tito Tupulotu, Chris Apoa, Tom Savage, se misi tupo Tailoa, Melani Matavao, Danny Toala, Malosi Filippo. O le aso atai au i le te o le afo le whai le afiafi e ta aloa i fo i le awa le Hurricanes ma le Fijian Drua. O le awa le Hurricanes pe ona whaalawiloa mai le numera tasi o Xavier Numia, lua Jacob De Veri, tolu Tevita Mafileo, fa Caleb Delaney, lima Hugo Plama, ono Brad Shields o le isi kapiteni, fitu Duplessis Kirifi o le isi kapiteni, valu Braden Lose, Cam Roygard o le numera iva, Harry Godfrey numero sefulu tasi Kini Naholo, sefulu lua Peter Umanga Jensen, sefulu tolu Baylen Sullivan, sefulu fa Fatafehi Fineanga Nofo, male numero sefulu lima o Callum Harkin, o lau whaaluleo o iai Raymond Tuputupu, Pody Rakete Stones, Pasilio Tosi, Will Tucker, Peter Lakai, Erea Tara e Nari, Riley Hohepa, mangatun ngā ne punivai. O le te o le fitu le fiafia tae ao e ta aloa i le Highlanders ma le Blues i le malai ta alo i Dunedin. Tala Fou ia mai le sifofonga le lau mua mo le nivaenga o le tae ao.